Hai sahabat semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya dan tetap di channel saya, Dinda Gandul. Dalam kesempatan pagi ini aku mau bikin sup guys, yaitu sup tulang buaya. Nah, untuk bahan dan resepnya ada di dalam video. Untuk merebusnya 3 jam teman-teman ya, 1 jam api besar dan 2 jam api sedang, kemudian tutup. Nah teman-teman, ini dia ya, daging, ada tulangnya juga. Ini daging buaya buat sup ya. Ini khasiatnya tuh bagus banget. Nah, buat teman-teman yang berani minum ini khasiatnya bagus banget ya teman-teman. Kalau aku nggak berani minum karena aku cuma masuknya. Nah, ini dia daging tulang buaya ya teman-teman ya. Ini yang sudah frozen. Nah, jadi teman-teman, dan semua bahan resepnya teman-teman sudah ada dalam video. Nah, ini dia teman-teman, misalnya ya, ini frozen teman-teman ya. Oke. Teman-teman bisa lihat ya, ini bagus banget buat kesehatan. Jadi di sini aku rebus selama 3 jam seperti biasa ya teman-teman ya, seperti sup yang lainnya, seperti sup ayam, sup babi. Nah, sama aja tuh, ini seperti ini. Nah, teman-teman bisa lihat ya, masih ada tulang, ada daging ya, dan bisa lihat sini. Oke, nah selamat mencoba. Tuh. Ini stoknya masih 1 bungkus lagi. Oke, bye teman-teman, terima kasih. Nah teman-teman, di sini bisa lihat ya, supnya sudah 3 jam saya rebus seperti ini ya. Ini lengkap banget, ini baik banget, bagus banget buat kesehatan. Nah teman-teman bisa coba ya di sini. Kemudian teman-teman, untuk bahan-bahannya sudah ada dalam video. Nah, ini aku tambahin jahe dan kulit jeruk seperti biasa. Nah teman-teman bisa lihat ya, sini sudah matang dan siap disajikan. Nah, ini untuk fish maunya ya teman-teman. Untuk fish maunya dia harus direndam terlebih dahulu. Nah teman-teman bisa lihat, untuk fish maunya ini, atau ini dinamakan fakau, ini direbusnya setelah mau dimatiin ya teman-teman ya, setengah jam. Jangan lama-lama, nanti lembek jadi gak enak. Nah, di sini semua bahan sudah saya rendam semua, ada suji atau jamur. Nah teman-teman bisa lihat ya, di sini sudah saya rendam semua. Teman-teman bisa beli bahan-bahannya di pasar, semuanya pasti ada. Nah, ini dia teman-teman, ini namanya lopin ya teman-teman ya. Nah, itu jamur yang kuning, aku nggak tahu apa namanya, teman-teman bisa beli di pasar ya. Ini lobbynya aku pakai 8 keping atau 8 lembar ya teman-teman bisa. Nah, kalau teman-teman sudah lengkap semua, nggak usah beli yang 1 bungkus itu, nggak apa-apa. Nah, ini dia ada kacang mente, ada waisan, ada keji, ada tongsam juga teman-teman ya. Teman-teman bisa di ada tongsam, nanti kita tambahin jahe dan kopi. Nah, untuk bahan lainnya nanti aku tulis di description box di bawah ya teman-teman ya. Nah, ini juga ada maco atau kurma kering. Nah, untuk bahan yang lainnya di akhir video ini lengkap teman-teman. Nah, untuk lebih detailnya, dalam bungkus ini isinya tuh waisan, fakau, tongsam ya teman-teman ya. Di sini ada kobenya, ada kecinya, ada lampahangnya. Jadi teman-teman bisa lihat. Nah, untuk selanjutnya teman-teman di akhir video ada semua. Nah, ingat direbus selama 3 jam, 1 jam api besar, 2 jam api sedang, kemudian tutup, diamkan. Setelah itu tambah garam sedikit, siap disajikan. Nah, ini dia resep sederhana dari saya, Dinda Gandul. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah teman-teman, ini dia fakaunya ya, atau fish maunya.
Di sini aku rendam terlebih dahulu, rendam sampai dia menjadi empuk atau lembek teman-teman ya. Nah kemudian kita cuci bersih. Nah teman-teman bisa lihat ya, di sini aku pakai kotakan kayak gitu, terus aku rendam dengan air. Teman-teman bisa lihat ya, direndam dulu sampai dia menjadi lunak. Nah teman-teman, ini buat jamur, ini kayak macam jamur rambut ya teman-teman ya. Jamurnya tuh banyak rambut kayak gitu. Ini direndam juga, dicuci beberapa kali sampai airnya putih. Nah pertama kita rendam airnya pasti kecoklatan teman-teman ya. Nah ini dia hasilnya tuh cantik banget supnya. Nah untuk semua bahan-bahannya setelah dicuci bersih, kita masukkan ke dalam panci dengan air yang masih dingin ya teman-teman ya, bukan air panas. Setelah air selesai kita masukkan panci, semua bahan kita masukkan dan kita rebus. Jangan air panas ya teman-teman ya, ingat ya, air pas masih dingin kita masukkan. Ini hasilnya tuh enak banget, gurih-gurih sedap. Nah ini dia teman-teman ya, tulang buayanya yang sudah saya cuci bersih. Kemudian ini jamur, saya tidak tahu apa namanya ya, saya kasih gambar di sini. Nah ini dia, ada kacang mente ya, ada waisan, teman-teman bisa lihat di situ. Dan di sini juga ada jamur. Ini jamur teman-teman bisa dibeli di pasar. Dan ini juga, ini suji dan jamur yang tadi sudah saya rendam. Nah teman-teman, jadi semua direndam dulu ya. Nah ini teman-teman pasti tahu ini adalah kacang mente. Nah ini ada lobin ya yang udah dikeringin kayak gitu. Nah kemudian ada ini ya teman-teman, ini jamur yang seperti lidi, di pasar banyak teman-teman ya. Nah ini ya sudah saya pisah-pisah seperti ini. Nah jadi teman-teman sudah paham ya, sudah saya pisah-pisah seperti ini, jadi teman-teman bisa ke pasar belanja sendiri. Nah ini lobinya juga nggak begitu mahal. Nah teman bisa lihat di sini sudah lengkap. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Bye bye.